Hello, everybody. Hola a todos. From tomorrow, our 5 organs course will start. First, we will start learning and practice the sounds in the 5 organs. Mañana nos vemos para comenzar el tercer nivel de Chinen Chikung y vamos a comenzar con los 3 primeros días con los sonidos de los órganos. Bienvenidos. And from Thursday, we will start learn the official movements in the level 3. Y a partir del jueves ya comenzamos a aprender los movimientos oficiales del nivel 3. If anyone, you have the free time and interested to improve your practice, welcome to join our course in Barcelona. Si les interesa practicar este hermoso y poderoso método, nos vemos desde mañana en Barcelona, en Palau Tordera. Okay, 好了。